Yeej muaj muaj zog kawg mas thiaj yuav thauj tau ntawm no na. Cov qhov zeb no mas neeg yeej yuav mus thib ib li na. Cov neeg no kuv saib zoo li muaj nqi dua cov nyuj yog. Ces yus yeej xaiv yim thiab zoo zoo, cov zoo zoo yim thiaj yuav thauj pob kws zoo thiab yom. Yog, thiab nws mus zoo yam li os tus tus na. Tus no yog ib tug pog khoo los yog txiv thiab. Tsib rau xyoo lawm yog. Nyob zoo, nej mus dab tsi los? Nej, wb ncig teb chaws ua si xwb. Nej mus ntais kws los yog mus ua dab tsi los? Ces nej ntais tas ib yam li nws tsis txaus koob ces nej hlais zaub nyuj los? Nej yuav thauj mus rau qhov twg ntau nyuj a? Ob peb tug me yom. Cov pob kws no, yuav tsum muab cov twv yaj no lov mus thiab vim cov no qhuav, qhuav qhuav lawm nyuj yuav tsis noj thiab. Hais noj qab nyob zoo rau ib tsoom niam txiv kwv tij neej tsa nrog rau tsoom phooj ywg hmov thiab tshua uas hnub no nej rov qab los caum kuv ua tub Tshwj Xeeb Lauj mus ncig zej zos Hmoob dua lawm thiab. Hnub no ces kuv tuaj ncig rau sab teb chaws Kaub Vaj no na. Ces ntawm no kuj yog teb chaws qhov zeb zoo thooj ib yam peb sab Miab Vam thiab. Ces kuv kuj tuaj txog ntawm ib lub zos nyob rau puag pem ntav toj no. Ces tam sim no kuv yuav coj tag nrho ib tsoom niam tsoom txiv, tsoom phooj ywg hmov thiab tshua uas tsuas caum kuv ua tub cov clip video uas saib saib kuv txhua hnub. Ces hnub no kuv yuav coj peb mus ncig rau lawv cov niam txiv kwv tij neej tsa Hmoob ob peb lub tsev nyob rau puag pem ntav toj no seb lub sij hawm no ne lawv ua noj ua haus zoo li cas lawm thiab lawv ntawm no ho yog Hmoob xeem dab tsi thiab thaum ub ne lawv ho khiav qos lub teb chaws twg los thiab. Ces tam sim no peb mus na. Kuj muaj ib tug muam tuaj tos wb rau ntawm no lawm thiab, yeej yog kuv tus kwv uas tuav koob thaij no tus phooj ywg tuaj tos wb no tab sis tus muam muaj ntsis zoo li nws txaj txaj muag los yog ua li cas. Es tus muam los no kuv nrog koj hais ob peb lo lus puas laib? Tsis txaj muag li as? Txaj muag xwb ces noj tsis tau li as, hais lus tau mas. Es nej ntawm no lub zos hu li cas? Looj Kim los yog tsi? Looj Kim los. Es lub zos ntawm no muaj tsawg yim? Es koj puas kam coj kwv Eeb wb mus saib nej lub zos? Es koj lub npe hu li cas ua ntej uas yuav mus? Hu ua Ntxawm, koj yog xeem Hmoob dab tsi? Hmoob Muas yog. Es koj muaj pes tsawg xyoo lawm? 19 lawm los? Ces koj 19 xyoo, ces koj yug rau ob txhiab pes tsawg? Es koj puas kawm ntawv? Ib txwm tsis kawm ntawv los? Nyob rau ntawm no ces ib yam hais tsis tshua muaj txoj kev uas tuaj mus rau nram nroog ntau thiab ces feem ntau ces tej zaum tsis kawm ntawv los yeej muaj thiab na. Es li ntawd xwb es koj coj tij laug thiab nrog rau koj tus phooj ywg no peb mus saib nej lub zos yom. Ces koj mus ua ntej, ib tsam ho muaj aub tom thiab. Ces tam sim no ib tsoom niam tsoom txiv ho caum kuv ua tub thiab nrog rau kuv tus kwv Eeb nrog rau tus muam Muam Ntxawm no yom, ces peb mus na. Es hnub no mus dab tsi los los nyob hauv tsev xwb? Ntais pob kws los los? Nej ntais qhov twg? Es tag kis nej puas ntais lawm? Yog ntais no tag kis kwv Eeb wb tuaj nrog nej ntais yom, pauv zog ntais yom. Ub, nej txoj kev no tej zaum mus nyuaj nyuaj kawg. Raws li kuv saib yog ntuj los nag no mus nyuaj heev, wb qhov tod tuaj ces yeej nyuaj kawg nkaus li lawm. Ces nej nyob no ces yeej ua tsis tau liaj ntag yom? Es zoo li no xwb es nej puas muaj dej cog haus? Nej haus dej nag xwb ntag yom? Cov tim no ces yog pob kws na. Uas tam sim no ces ntawm uas tus muam no lawv lub zos no ces twb pob kws pib daj plhaub, lawv twb pib ntais pob kws zom zaws lawm no. Sab teb chaws no mas nyob npua kiag ciam Suav thiab. Kom ntawm no mus rau teb chaws Suav ces tej zaum ntshe yuav tsis tshua deb thiab, mus li 20 los yog 10 ntau daim phiaj xwb. Ntawm no mus rau tim teb chaws Suav ciam teb es mus ho deb li? Nyob tim no xwb las? Ze ze xwb yom. Nej lub zos no ces yog Hmoob Muas tas los yog muaj nws ib cov Hmoob txawv thiab? Ces nej ob peb yig no thiaj yog Hmoob Muas yom? Es mus sab nraum no puas muaj lawm? Es sab nraud kev qhov twg tuaj? Es txoj twg mus yog txoj yooj yim dua? Nyuaj na, ib yam hais peb cov kwv tij Hmoob nyob rau sab teb chaws Nyab Laj no mas uas nyob dai zeb dai tsua ntau dua xwb os. Yeej tsis muaj ib qhov hais tias nyob rau tiaj nrag kom yuav ua noj ua haus nws yuav yooj yim. Nyob zoo li no xwb ces yeej yog peb ua noj ua haus yog ua pob kws noj xwb na. Feem ntau no ces yog noj mov pob kws ntau dua xwb. Yog yus ua laib zog no mas mus yuav mov nplej los noj yeej tau thiab. Es nej nyob ntawm no ne, nej noj mov kuam los yog noj mov nplej? Ces nej yuav los noj xwb yom. Li ntawd ces nej kuj ib yam nej sab no nws mus khwv nyiaj nws yooj yim dua ne. Peb sab pem ces noj mov kuam xwb os. Yog nej ntawm no mus ua nyab peb sab pem mas tej zaum yuav ua tsis tshua tau. Puas yog nyob rau qhov twg los? Puas yog Hmoob teb ne yom? Yog Hmoob teb los ntag yom? Yog li ntawd tej zaum ntshe nws paub kuv kab los yog tej zaum kuj paub. Ntawm no yog ib lub nkuaj nyuj los? Lub nkuaj nyuj no ces vov nqeeb na, yeej ntev los lawm, ces nqeeb lwj lwj tag lawm. Ntawm no ces yog ib lub tsev uas sab no ces tsis zoo li uas tsis tshua muaj ntoo thiab ces yus xov cov las ntoo me ntau dua. Es ntawm no yog nej cov dab tsi ntawm no? Cov ntawd na. Cov no yog nej cov qhov dej los? Kuv qis saib saib. Nej yuav cas puab lo tej lub zoo li no? Puag thaum ub lawm los? Qhov dej na. Cov qhov dej uas nyob rau sab no ces yuav tsum puab tej lub qhov dej xi mas los yog zoo li tej lub hub no, es dej nag los teem rau hauv no mas yus thiaj yuav tau haus, ces nws thiaj yuav ntev na. Ntawm no muaj rau lub nkaus nkaus, tej zaum tseem muaj dej os. Puas muaj dej lawm ne yom? Es nej yuav tso li cas los haus? Tso cov kaus no tsis pom los lawm. Ub, tob thiab loj kawg cov no na. Poob mus hauv mas tej zaum yus tsis ciaj li os. No ces lawv puab rau xyoo 2000 los lawm ntag. 2000 ces twb tsis tau yug kuv ua tub thiab na. Hlob kuv ib lub xyoos. Cov no ces muaj 25 lub xyoos lawm. Muaj txwm ntawv lawv sau txwm ntawv hais tias xyoo 2000 lawv puab cov no los lawm. Ces yeej tau 25 lub xyoos ib lub hub, ib lub hub nplawg no, peb hu ua hub nplawg no. Tej hub dej puv puv na, ntawm no tej hub dej puv puv zoo li no. Es nej lub tsev nyob qhov twg? Nyob saum no yom, ces peb mus saum tus muam Ntxawm na. Ua cas ntau ua luaj ne, ib lub tsev ces yeej muaj li ob peb lub ntag los puas yog? Ib lub tsev ces yeej muaj li ob peb lub na, ntawm no yeej muaj ib co thiab. Ub, ntawm no los kuj muaj coob, coob thiab ntau kawg. Muaj tsib rau lub no thiab. Muaj ntau npaum no ces tsis ntshai ib tsam dej ho tas. Es nej ntawm no ib yam li thaum lub caij ntuj qhuav qhuav ne, dej puas yuav txaus nej haus thiab los nws muaj ntau haus? Dej tas lawm yom, nyob li dej tas nej yuav mus kwv qhov twg los haus xwb? Tog puag nram no los? Ua yog, ces kuj nyuaj kawg yom. Qhov no yog ua dab tsi ho vov li ntawd? Tom daim no ces yog vov cug dej nag na. Muab daim ntaub yas los vov li no mas, ntuj los nag ces nag ntws rawv daim ntaub yas mus rau nrad, mus rau hauv ob lub fub hauv. Ob lub ntawd puv ces thiaj mus puv rau cov hauv na. Kuj yog uas yus yeej txawj txawj nyias, txawj txawj ua nyias mas thiaj yuav laib xwb. Nej cov tsev no nej txhim lub tawv tsag siab kawg yom? Lub tsev loj kawg, lub tsev no loj kawg na, thiab lub tawv tsag siab siab li. Nej tus dev no puas tom neeg os? Ib tsam qhua nws tom. Nyob hauv tsev kwv. Nej lub tsev nyob puag ntawm no yom? Ces uas kuj nyuj ces nyob rau sab saum koj lawm. Ces ntawm no ces ib yam hais nws liaj av tsawg tsawg ces cov zoo zoo ua tsev no mas yus yuav ua tseg ua teb lawm, ho yus thiaj li mus txhim zeb rau cov chaw uas toj ntag nyob xwb. Nyob rau ntawm no na tus muam Ntxawm lawv lub tsev. Nyob tsev ne Ntxawm. Nej puas caiv os? Nej puas caiv os? Peb twb tuaj txog tsev na, tuaj txog uas muam Ntxawm lawv lub tsev. Tau lawm. Sov tiag tiag. Peb los zaum no na, sov kawg nkaus li thiab. Mam ua mas ib yam nej ntawm no ces ua cas nej cov ncej lawv ua me me los yog ntoo tawv es kwv tsis tau thiaj ua me li no xwb? Thiab kuv saib zoo li cov ntoo khov khov thiab ntoo tawv tawv yog ua loj tej zaum yuav kwv tsis tau. Yog ntag. Es txiv ntxawm mus dab tsi lawm? Kwv no nyob nram Npaum Leeb. Kuv nyob kuv pem Mej Vaj tuaj. Nej no nej ntais pob kws tas los? Nej cov tsis tau ntais yom? Pib ntais me ntsis tsis tau los tsis tau ntag? Ntais pob kws cauj lawm yom? Nej no kuj muaj deem duaj txog thiab yom? Nej cov no tom me me los cov phav tooj xwb ne. Ntawm no mus nraud ces muaj ib lub zos. Nraum no lawv cov tsev puas coob? Ces lawv qom txoj kev no xwb los lawv qom lawv ib txoj kev? Nej txoj kev no nej coob coob kawg tab sis yog nej muab ua tau beb toob mas twb zoo dua yog. Ces txog saud ces tsheb mus tsis tau nraum lawv tsev lawm thiab yom? Cov txoj kev ho tsis kheev ua thiab. Es neb ua neb thiaj los ua los. Nej no cov vuas no thaum ub nej yuav los los yog nej ua nej? Vuas av no na. Yuav los xwb yom? Ub, cov no ntshe es es sab tas yom? Ris ko taw qhov puag sab tim ub tid los na. Ntawm nej no thaum ub cuag li peb cov Hmoob pes khiav khiav tuaj nyob sab no thiab, peb cov Hmoob Nooj Vaj. Thaum ub lawv tuaj thiab ni tej zaum ntshe tej zaum tus yog nej los tsis yog, tej zaum ntshe yog ntau tiam los yus tsis nco xwb na. Ces puag thaum yus puas nco ib yam lawv cov laus hais thaum ub lawv khiav qhov twg los, qhov Suav teb los lawm, los yog ib txwm yus nyob thaj no lawm xwb? Ib txwm nws nyob nws thiaj no. Ib txwm tias lawv cov laus tias lawv nyob lawv ho ni ntag lawv tsis khiav twg los. Nyob li ces nej yog Hmoob peev tim Hmoob no. Nej lub tsev no dav dav loj loj kawg. Lawv nom peb nyiaj, lawv nom peb me ntsis nyiaj niam, ua wb xov twb tsis tau los, xov twb tsis tau los. Nej ntawm no puas muaj cov me nyuam txom txom nyem, me nyuam ntsuag tej na? Me nyuam ntsuag los? Me nyuam ntsuag ho ni tsis muaj ne. Nej ob peb lub zos no tsis muaj yog? Nej ntawm no ntshe Hmoob kuj coob coob kawg yog? Mus mus txoj kev beb toob loj loj tid mus sab nraud puas muaj Hmoob coob? Los ho lawm txoj kev nraud los nres, kiv rau los nres Loos Lab nres Hmoob xwb as. Tseem Hmoob xwb yog? Hmoob xwb as. Los ho los Loos Chia rau los nres Hmoob xwb tsis muaj Yiv as. Kuv ua tub ces kuv nyuam qhuav tuaj ncig thawj zaug txog no xwb. Kuv yeej tuaj dhau dhau kev lawm tab sis mas yog tsis tau tuaj ncig peb cov zos Hmoob no. Ces koj yug li lawv tsawg tus nus muag? Coob coob, lawv peb tug nyuag muam xwb as. Es cov tub ne tsawg tus? Tsib tus. Nyob li yim tug yom tag nrho. Ces twb zoo lawm mas ib yam nej cov laus ces nej twb npaj npaj nej twb tas nej li lawm tshuav peb cov hluas no. Thaum yus cov laus yus niag yus coob coob niag khwv khwv no. Yeej khwv thiab ib yam nej cov laus thaud mas ho nws tsis muaj dab tsi ua zog li peb txheej no lawm thiab. Ob xyoos ni thiaj li muaj chaw ua zog, ob xyoos ntawd tsis muaj no. Ob xyoos ntawd ces yeej yog ua rau daim liaj daim teb los noj xwb os. Yog ua tsis lo thiab ces tshaib plab xwb ntag. Ces niam ntxawm nej nyob es wb mus ncig saum no seb li cas, me ntsis wb mam los. Me ntsis wb mam los. Ces peb mus rau sab saum no seb li cas na. Ntawm no ces thawj thawj zaug uas kuv ua tub tuaj txog no mas yeej pom muaj ntau ntau yam uas nws txawv txawv. Tsis txhob tom kuv li aub li. Cov no ces yog kev tsoo pob zeb los ua kev xwb mas nws yuav nyuaj heev na. Cov no yog caij tsheb, tam sim no caij tsheb mas tej zaum yuav caij mus tsis tshua tau lawm os. Saum no ces yog tus muam ntxawm lawv lub nkuaj nyuj nyob saum no, ho lawv lub tsev ces nyob tom no na. Ua zoo thiab ua loj kawg nkaus thiab vov vov av xwb os. Ub, es koj puas ua dab tsi os muam ntxawm? Koj puas kam coj wb mus ncig ua si? Ib yam li wb tsis tau paub nej lub zos no ib tsam lawv ho xav li cas rau wb. Ces peb yuav mus ncig nyob rau sab saum no thiab na. Saum no los yeej muaj ib lub tsev nyob saum no thiab. Ib tsam lawv ho xav li cas rau wb ne. Saum no zoo li nkuaj nyuj los yog dab tsi xwb. Nkuaj nyuj los yog tsev nyob ne yom. No kuj muaj ib lub tsev thiab yom. Ntawm no mas cov teb no yog cog pob kws los mas yuav zoo heev na. Pob kws mas loj loj lub lam hwj li no xwb ntag. Saum no tej zaum tsis yog tsev nyob. Dab tsi no? Lub tsev twb yog lub hauv xwb ne. Ces wb mus saib tus npawg los tij laug saum no. Ces koj puas paub na? Nyob tsev, koj tseem cab nyuj los? Koj tus nyuj no zoo nkauj kawg. No yog ib tug heev nyuj na, zoo nkauj heev li. Tab sis mas muaj ntsis nplua nplua thiab yog cab nyuj tej zaum yuav nyuaj nyuaj thiab. Koj yug ib tug xwb los yug ob peb tug? Zoo nkauj heev na, ib tug heev nyuj xim plaub daj nkhawb tsawv na. Peb yuav mus rau sab puag saum no. Zoo nkauj heev na, lub pob tw los zoo. Tus no nws poob tsawg tus kaus lawm? Plaub tug yom. Tus no mas yug tiav nyuj los yuav zoo nkauj heev, tuab tuab. Ces peb mus saum no, wb mus ncig saum no ib pliag wb mam li los. Tiag tiag no ces ib yam peb cov tub uas ncig ntuj no ces tej zaum muaj qee qhov chaw uas peb ncig tsis tau txog thiab lawv cov kwv tij neej tsa los cov phooj ywg lawv ho tsis tau paub dua no ces lawv ho txhawj txhawj ib tsam yus ncig yus thaij li no mas yus ho ua li cas phem rau lawv thiab. Ces lawv kuj txhawj qhov no. Txoj kev tsheb los ces tej zaum los txog saum no xwb no, yuav mus tsis tau lawm na. Yog nyob tau yam uas muab hais los yam lo lus nws tuaj siab zog, toj siab kawg nkaus li. Nyob kawg nkaus qhov uas nws tsis muaj dej, tsis muaj kev tsheb lawm mas mus ua dab tsi los yeej nyuaj nyuaj kawg na. Hauv no ces kuj muaj ib lub zos nyob rau sab hauv no thiab no. Ces peb yuav mus nyob rau sab hauv no na. No ces yog ib lub qhov dej uas lawv khawb yuav npaj ua ib lub qhov dej na. Sab tag li lawm thiab. Cov pob kws no ces yog cov ntxov ces nws pib cuab plhaub daj daj li no ces lawv yuav pib ntais lawm na. Lawv sab no ntau, feem ntau ces lawv ntais kws ntxov dua uas puag tim peb sab nyob rau Miab Vam thiab. Ub, niag qhov tob ua luaj li xwb, ua li cas tob heev li. Koj hlais zaub nyuj niam ntxawm? No ces tab tom lov cov ntsis kws los pub nyuj na. Ntawm no ces kuj muaj ib co coob coob nyob ntawm no. Toj roob zeb no ces zoo tsis txawv peb cov uas nyob rau peb sab pem ntag os. Hlais zaub los txiv ntxawm? Wb tuaj ncig zej zos ua si xwb os. Koj nyob ntawm zos no los koj nyob qhov twg? Nyob tom no ntag yog. Lub tsev os loj kawg tod los? Kuv saib koj lub tod thiaj ua zoo li peb cov pem yom. Kuv nyob rau pem uas Haj Zaab tuaj. Es ib yam koj ua lub mom kaum zoo thooj peb cov ne. Yog lawm. Ntawm no nej muaj tsawg yim nyob hauv lub zos no? 10 yim nyob raws lub kwj ha no puag nrad lawm puas yog? Ntawm no ces cov zaub nyuj uas lov ntsis kws na, yuav coj cov ntsis kws no mus pub nyuj. Koj hlais yuav tau tsis tau os? Yog ho tuaj txog lawm, cov no tsis yog koj hlais los? Nyob rau hauv no ces muaj li uas 90 yim tsev nyob rau hauv no mus lawm na, tab sis zoo li mus ko taw xwb los li cas na, mus deb deb rau puag sab nram ub lawm. Ces saib peb puas mus laib, yog peb mus laib no mas ho mus, yog mus tsis laib los kav chawj lwm zaug peb mam mus dua los yeej tau thiab. Daim teb no ces yog koj daim tag nrho los? Koj yog xeem Hmoob dab tsi os? Nej ntawm no ces Hmoob Muas xwb as? Nej no yog Hmoob Dawb los yog Hmoob Sua? Nej yog Hmoob Dawb yom? Nej puas muaj cov kwv tij tsiv los nyob tim peb sab tid thiab? Tsis muaj ntag yom? Cov no ces zoo zoo lov ntsis li no lawm na. Ces peb yuav mus saib seb txiv ntxawm nws lov li cas thiab cov kws yuav zoo li cas thiaj li ntxim lov yom. Hnub no los lub ntuj kuj ntsuab ntsuab, zoo nkauj heev na. Zoo nkauj kawg nkaus li. Tab sis cov no kub zeb ntse ntse, ib tsam yuav ho ntog thiab. Hauv koj yog ib lub qhov dej no puas yog ne? Tub sim tuaj saib nej cov qhov dej zeb no seb li cas. Nej cov qhov dej no ces nej no ces yeej tsis muaj dej cag yom? Ces haus dej ntuj nag xwb ntag. Cov no yuav saib zoo li cas nws thiaj ntxim yus lov ntsis, yuav tsum daj plhaub ib kuag li no yom. Yog ib yam yus dam ntsuab ntsuab ces tej zaum cov ntsiav yuav tsis qoos los yog li cas? Cov no ces yog dam zaub nyuj na. Ces dam tsis lwg cov nplooj los? Cov ntsuab los? Kuv sim dam ib teg seb li cas. Koj yug puas ntau nyuj? Ob peb tug me yom. Cov no ne, cov pob kws no mas yuav tsum muab cov twv yaj no lov mus thiab vim cov no qhuav qhuav lawm nyuj yuav tsis noj thiab. Ua ha. Tub los yeej nyob rau cov chaw uas muaj zeb yam nej no xwb os, pem uas Nooj Vaj na. Nej no qhov zeb puas ntau ne yom, mus rau sab puag nram ub nrad? Ib yam xwb yom. Koj muaj tsawg xyoo lawm? 40 ntau. Koj hu npe li cas? Txooj Zeb yom. Txooj Zeb Muas. Nej lub zos no hu dab tsi no ne? Mas yog lub zos no lub npe hu li cas? Twb hais ib teg me me li no xwb na. Cov no mas coj mus mas yuav pub kiag nyuj xwb, koj tseg ib ob hnub mas nws daj tag lawm. Yog, vim hais tias nws twb pib qhuav lawm ne. Ces lub hau no nej puas haus lawm, lub qhov dej hau no na? Haus thiab ntag yom. No yog ib lub qhov dej na, peb yuav mus saib lub no. Ces thaum twg ntuj qhuav qhuav thiab tuaj ces mus haus los? Ib yam cov tim tsev tej tas lawm mas tuaj ce lub no yom. Lub no na ib lub qhov dej nyob rau puag hauv no yog qhov dej zeb. Cov no ces zoo li yus saib mas yog cov qhov zeb twm uas dej nag los tauv rau xau tsis tau mus rau qhov twg lawm mas nws thiaj yuav puv tuaj ces yus thiaj yuav tau haus na. Nyob rau sab hauv ces muaj ib lub tais phaj, tais phiab los tais phaj uas ce dej na. Ces tam sim no peb yuav mus rau puag tim no los yog yuav mus qhov twg, hauv no los mus tob tob rau puag sab hauv lawm. Ces peb tsis mus lawm, peb yuav mus rov qab mus rau sab tom no xwb. Es koj hlais ib zaug zaub ne, koj yuav hlais li hauv ntau ntxoog zaub thiab txov koj cov nyuj noj? Hauv ntau yom. Tej zaum ntshe koj yug cov nyuj loj xwb thiaj noj heev heev puas yog? Niam ntxawm neb sawv daws tuaj hlais los? Nej no yog cab tsheb los tsev tej zaum yuav nyuaj heev yog? Cov no tej zaum yuav mus nyuaj heev na. Cov nce cov zeb no na. Ces cov pob me zog ces yus yeej lov kiag mus rau nyuj xwb los? Cov no yog kws daj los yog kws dawb? Pob kws dawb yom. Cov no noj mov thiaj qab mas. Yog yus ua cov kws daj no mas cov mov laus laus ntxhib ntxhib. Nej nyob ntawm no ne, nej qhov khwv nyiaj tseem ceeb nyob hauv yus lub neej yog ua dab tsi xwb? Mus ua zog xwb yom, thiab los tu tsiaj txhu thiab ua pob kws yom. Nej ntawm no zoo li tsis muaj ntoo loj li lawm thiab yom? Ntoo me me kawg nkaus lawm xwb thiab. Thiab tab sis nej no ho tsis liab qab npaum nkaus ib yam pem uas Nuj Vaj. Pem ces cov roob tim no ces yeej pom pob zeb dub nciab xwb. Tsis muaj toj fab zoo li nej no lawm. Cov no ces yuav tsum khi tsheej teg li no mas em mus txog mas thiaj li rho rab tsuam tob los tsuam na, tsuam tsheej voj tsheej voj luv luv li no rau nyuj noj. Nyob rau teb chaws sab no ces yog sab Kaub Baaj lawm, ho tsis yog sab Has Zaab lawm na. Yeej yog pob zeb thiab tab sis nws ho txawv lawm. Peb cov Hmoob ces nyob txog txog twg ces yeej yog nyob pob zeb ntau dua xwb. Pem roob ces yeej ntau dua. Koj muaj tsawg tus tub nyab? Tsis tau nyob lawm. Ces koj muaj li ib ob tug tub nyab xwb ka? Nyuam qhuav muaj ib txig tub nyab xwb yom? Ub, nej cov tsev no zoo li nej ua loj loj dav dav kawg xwb a. Saib zoo li uas loj loj xwb. Nyob rau pem peb no mas lawv ua cov me me thiab vov vov paj xwb. Ces ua tsaug koj lub sij hawm, txiv ntxawm, koj mam lov koj ntsis kws. Ces tub ho rov qab mus rau sab nraum no lawm. Thaum twg tuaj pem tub no ho los saib tub os. Tub lub npe hu ua Tshwj Xeeb Lauj no. Tub yog xeem Hmoob Lauj. No ces yog cov pob kws na. Cov kev no mas yeej mus nyuaj nyuaj kawg nkaus zoo li no. Cov no mas yuav qhib ib txoj kev mas yuav tsum tsoo tsoo kom nws pob zeb tawg tas los mas yus thiaj yuav ua laib ib txoj kev na. Khawb ib txoj kev nws tsis yooj yim os nyob rau teb chaws no. Yog yooj yim ces yeej hais mus qhov twg yeej muaj kev tag lawm. Tab sis yeej yog qhov uas nws tsis yooj yim, ces peb thiaj li yuav tsum mus ko taw zoo li no na. Yog, ntawm no yeej tseem muaj ntau ntau yim uas nws tseem nyob tau yam uas kho kho siab kawg nkaus, xis nyob kawg na. Tom no yeej muaj ib yim thiab tab sis zoo li lawv tsis nyob hauv tsev lawm. Ib yim nyob rau tom cov ntoo dub dub tom no. Lawv tsis nyob lawm no ces tej zaum peb yuav tsis tab kaum lawv thiab. Tab kaum lawv tej zaum nws ho tsis tshua zoo. Ces peb yuav mus tsev na, peb yuav mus tsev thiab mus puag nrad uas pom ib cov txiv ntxawm lawv tseem cab cab nees thauj pob kws nyob rau puag nram qab hav no na. Ces peb yuav mus saib lawv thauj pob kws zoo li thaum kuv yawg thiab kuv txiv lawv thaum hluas seb nws yuav lom zem npaum li cas na. Ntawm no ces yog cov qhov dej na, uas puag ta kuv hais ntawd kuv tsis tau mus ze ze, tam sim no kuv yuav mus ze ze saib seb lub qhov dej no ne lawv vov daim no los na, ces cov nag thiaj ntws mus rau nram no, ces thiaj li mus rau hauv ob lub no na. Xyov puv tsis tau thiab. Yuav luag puv nyob ntawm no, tau ib ntav no lawm. Yuav luag puv thiab. Ces peb yuav mus rau puag nram ub lawm na. Kuj los hais tus muam ntxawm es nws ho mam nyob nws es wb ho yuav los mus lawm na. Cov kev no mas nyuaj nyuaj. Yam hais lo lus tuaj siab siab zog hais tias yus tuaj ua vauv tej no mas hnov yeej kho kho siab kawg nkaus na. Txhob nyaum nyaum mas, peb yog kwv tij Hmoob ib yam xwb ne. Koj yog tus lawv qab koj mas thaiv xwb. Ho yog peb los txog ntawm no, muaj ib lub nyob rau tim no thiab, zoo zoo nkauj kawg. Tab sis mas xyov puas muaj neeg nyob lawm. Peb yuav mus saib seb puas muaj neeg nyob lawm na. Yog muaj neeg nyob no ces peb ho mus nrog lawv tham pem me ntsis zog es mam li mus los yeej tsis ua cas thiab. Ntawm no na, ib lub nyob ntawm no. Muaj ib tug aub nyaum nyaum zoo li tsis muaj neeg nyob hauv tsev lawm. Tsev no zoo nkauj kawg na, xis xis nyob kawg. Tab sis yog ntuj no no mas tej zaum yuav yug nyuj coob coob xwb na. Lub no yog ntuj los nag mas txog ntuj no tej zaum yuav no no kawg na. Ntawm no ces lub nkuaj nyuj no ces yeej tsis yuav ncej txhos hauv av lawm. Siv kiag cov pob zeb no tiag li no xwb mas tuam kiag las rau sab saud xwb mas yeej khov thib ib li lawm. Nkuaj no yog ib lub nkuaj uas vov nqeeb. Ho yog tam sim no ces wb yuav pib los mus lawm na. Kuv pom ib co es pob kws tid mas ntxim li yuav lom zem heev li. Ces ib pliag zoj wb mus txog wb mam li mus saib lawm na. Lawv es pob kws tau yam los lom zem kawg nkaus. Ib pliag mam mus nrog lawv kwv ib hnab seb zoo li cas. Wb twb los yuav txog ib lub tsheb lawm na. Nyuaj kawg, yus los cov kev no mas mus nplua kawg nkaus li. Nyob rau rooj teb no mas hnov kho siab zim xwb na. Kho kho siab mas ntau dua qhov zoo siab thiab. Kho siab thiab kaj siab los yeej ntau sim npaug zog na. Cov no yog ib cov raws liab, raws liab no mas toj qhov zeb no muaj ntau kawg nkaus li. Cog ib cov vawg qe no yog vawg dab tsi no, vawg laj vawg qe yeej ntau ntau kawg. Nyob zoo os, nej mus dab tsi los? Wb ncig teb chaws ua si xwb. Nej mus ntais kws los yog mus ua dab tsi los? Ces nej ntais tas ib yam li nws tsis txaus koob ces nej hlais zaub nyuj los? Os, nej yuav thauj mus rau qhov twg li? Ces rho nees thauj los yog li cas? Cov no puag ta wb tuaj no mas yeej nplua kawg nkaus. Nej cov tsev nyob pem no los sab puag tod lawm? Mus sab puag nraud los? Nyuaj kawg thiab. Yog av no mas yus ho khawb los kev yooj yim. Ces nej mam li kwv nej zaub nyuj. Cov zaub nyuj no yog cov no ntag yom? Cov no ces yog cov zaub ntsis pob kws na. Cov ntsis pob kws no mas ib tug yog kwv ib txoos loj loj no ntag. Cov no mas yeej yuav yog txaus txaus zog xwb mas thiaj kwv tau mus. Lub tsheb ces wb tso dhos nkaus rau hauv lub qhov zeb no lawm. Ua yus, nyuaj na, tej zaum yuav lem tsheb tau nyuaj nyuaj, yam nyuaj tsawv li ntag. Yus cov no yog poob mus rau sab hauv mas tej zaum yuav nyuaj rau yus na. Ces tam sim no wb yuav caij tsheb mus saib zoo li cas. Kev no mas yeej nyuaj na. Thaum tuaj mas yeej thauj tau ib tug tuaj tab sis thaum los no ces tej yuav thauj tsis tau nce mus na. Nplua kawg nkaus li. Tab tom cab nees thauj los na. Cov nees no los kuj los nrawm kawg nkaus li. No ces yog rho nees thauj li puag thaum ub los. Ib tug txiv nees los niam nees no mas thauj li los ob hnab na. Hu hu. Yog muaj muaj zog kawg mas thiaj yuav thauj tau. Ntawm no na, cov qhov zeb no mas nees yeej yuav mus thib ib li na. Maj mam thawb mas. Hu yus cov kev no yuav mus ko taw twb nyuaj, nees tseem thauj li no nees mus tau thiab. Ua yus, nees tsuj xav av los yus tag os. Sab sab tus nees tag zog na. Tej zaum tsuas thauj los txog ntawm no xwb, yog muab daws thauj los txog no xwb yom. Zoo li tus no tsis tshua muaj zog li tus pem los tsis yog ne? Tus no es muaj tsawg xyoo nees lawm? Ob xyoos ntau xwb yom. Tos nws tsis tshua muaj zog nws tseem mos mos ne. Es nej no ib tug nees zoo ib yam tus no nej yuav muag hauv ntau nyiaj? Yuav los xwb yom. Thaum koj yuav hauv ntau los? Cov nees no kuv saib zoo li muaj nqi dua cov nyuj yom. Ces yus yeej xaiv yim thiab zoo zoo mas cov zoo zoo yim thiab yuav thauj pob kws zoo thiab yom. Yog, thiab nws mus zoo yam li os tus tus na. Tus no yog ib tug pog khoo los yog txiv thiab? Tsib rau xyoo lawm yog. Nej thauj yuav tas tsis tau os? Ces ob tug nees no mas yeej thauj keej kawg nkaus na, los cov qhov zeb hauv los na. Thiab cov qhov zeb no mas yuav yog nws mus nws kam xwb os. Nws mus tsis taus cov qhov zeb no. Nws xaiv kev mus xwb. Cov no ces yog qhov zeb xwb na. Kwv zaub nyuj ces kwv li no ntag. Cov no tej zaum tsis hnyav npaum yus mus kwv yeeb thiab. Hnub no mas ntuj zoo nkauj kawg lub sij hawm no. Ces tam sim no yeej yog uas cab nws mus tsev so xwb los? Ib lwm thiab los? Tseem yuav mus thauj dua ib lwm thiab no na. Seb thauj ces thauj peb hnab zoo li no, thauj ntau npaum li no. Tus tij laug cab tus nyuj tuaj ncig ua si puag tim no ntag na. Tus nyuj no mas zoo nkauj heev li. Tej zaum nws yog rhiab cov tsheb tej. Tag kis sawv ntxov kuv qhov pem tsev tuaj. Ib me ntsis ces seb li cas mam mus saib koj ua tij laug thiaj li paub. Keeb tias Li Vaj Npev, Li Vaj Npev tus tuaj keeb ne mas. Los qhov nws ua los Hmoob liab lawm yog. Kwv zaub nyuj na. Zaub nyuj na. Kuab zoo zoo xwb tsis ua cas. Cov no ces thauj pob kws los na. Hauv no ntshe nej ib zos coob coob kawg tij laug yom? Ua li mas coob kawg nkaus. Cov no mas rov qab mus thauj dua zaum ob, zaum kawg no na. Zaum no mas thauj los mas thiaj li yuav tas no. Tau ntev ntev los kuv tsis pom neeg thauj li os. No ces tij laug rov qab mus thauj dua ib zaug los na. Yog nws rhiab rhiab ko taw yog. Thauj ib hnub li no mas cov zeb no xwb ces tej zaum yuav rhiab rhiab ko taw na. Ib co tij laug lawv tseem ib tug kwv ib hnab qhov hauv los thiab. Vim tsheb mus tsis taus no ces yus kwv xwb. Peb nyob rau sab no ces peb yeej ua noj ua haus nws yeej nyuaj ib yam nkaus xwb. Ntawm no ces yog txoj kev tag kis no wb qos ntawm no tuaj na. Kev loj ces tuaj txog saum no lawm, tab sis mas txoj kev, cov kev mus rau hauv teb tej mas yog pob zeb xwb, yuav mus tsis tshua tau. Ces uas thiaj li xum rho nees thiab yus ho siv zog zoo li no xwb. Ces tam sim no kuv ua tub thiab nrog rau tus kwv, kwv Eeb los yog kwv Ntxawg no yom. Ces wb twb tuaj mus saib cov niam txiv kwv tij neej tsa Hmoob lawv txoj kev ua noj ua haus nws khwv thiab nws nyuaj npaum li cas lawm. Thauj nees ces yeej yuav mus thauj puag hauv los. Ces uas tam sim no kuv los yeej lub sij hawm tsis tos thiab, ces kuv ua tub thiab nrog rau tus kwv Ntxawg no, ces wb ho yuav rov qab mus tsev los yog mus nram wb qhov chaw pw lawm. Kuv tuaj ntawm no ces kuv yuav tuaj li uas ob peb hnub seb nws zoo li cas yom. Yam hais yus tuaj rau teb chaws no seb cov niam cov txiv lawv ho xav li cas rau yus, tej zaum lawv ho ua nyuaj los yog tsis nyuaj no. Ces yog tsis nyuaj no mas yus ho thiaj nyob tau, yog nyuaj ib yam lawv ho tsis kam yus thaij li no no ces ho kav liam yus ho tsis thaij lawv thiab. Ces uas ua tsaug rau ib tsoom niam tsoom txiv tsoom kwv tij neej tsa phooj ywg mos thiab tshua uas nej ho caum qab saib kuv ua tub thiab mus ncig zos Hmoob thiab mus saib Hmoob ua noj ua haus zoo li no, ces ho thov ua tsaug rau nej lub sij hawm. Thov kom nej saib kuv zaj clip video no tag ces nej tsuas ntsib txoj kev noj qab nyob zoo xwb, ces peb mam li rov qab sib ntsib dua.